Hi cross kiphuna hin, aumdan hi cross kiphuna post hi, kan tho dan u hi. A cross hi akihol in, akihol hol ahile chun, akihol in la vel akihol hol ahile chun, a cross hi hilai muna mudoh ahitai. Keiho hiche hi. Ha? Jan ha. Hiche cross e. A cross jong chu ana kisel nalai hi, keiho. Ana kisel. Nang ana kihu e, veuvin, veuvin. Hiche hi. Dom doh tin, hilai a tung te o. Hilai a te a koi te. Tung thei chu kitung thei lou dia, jam u te hilai bia na. Chi na sa na. Mim deu di ta chu chi ding na. Anung langa pa na chi gu ho a the di ta chu. Gu ho sa na tin na. Ho lo. Sapat peu tin na. Hoi, good idea. Mai ho bang do sa ho. Do dong le pi khom cha chu. Lim kha kin, lim kha na. Cross hi tun doh kit ding kan dom doh kit ta ve.